Eski Lislam permet pou adopte enn zanfan? Si wi, ki bann regleman, e sinon, ki fer? Adopte zanfan, li pa form parti dan prinsip islamik. Nou kapav, eskiz mwa, nou dir, nou pa adopte enn garson pou nou. Me selman nou kapav pran responsabilite enn yatim oubien enn zanfan dimoun, me nou pa adopte li antan ki nou zanfan. Nou pa adopte enn dimoun, enn zanfan dimoun antan ki nou zanfan. E dayer, li grav e li anpese ki nou met enn zanfan ki pa pou nou lor nou nom e lor nou sirnom, e nou anrezistre li antan ki nou zanfan. Sa, li konpletman defandi an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, malediksion lor selwi, من انتسب إلى غير أبيه. Modi selwi ki finn atribie li a enn lot ki so papa. Alor, si enn dimoun, li anvi adopte enn zanfan, vedir li anvi pran responsabilite enn zanfan plito, dan yatim khana, oubien enn fami mor, li anvi pran responsabilite sa zanfan la, li pran responsabilite sa zanfan la, me selman zanfan la bizin kone ki sa, li pa so papa sa, pa so mama sa. Me se zis enn dimoun ki pran so responsabilite. Alor, dan sa fason la, wi. Me selman, ena bann inplikasion. Sa garson la, si ou'nn adopte, si ou finn pran enn responsabilite enn garson, e si ou ena tifi dan lakaz, bizin konsider sa garson la kom enn ghair mahram, koumadir enn zanfan etranze. Ou pa pou gagn drwa kit li tousel avek sa bann tifi, avek ou tifi. Kan vinn gran, kan zot grandi, ou bann tifi bizin res lwin avek sa garson. Bizin pa res tousel, bizin abiy ek hijab, jilbab dan lakaz. Aster si ou madam zenn, e sa zanfan la, vedir li, ou madam bizin fer, dan enn fason de parle, parda. Bizin abiy bien, pa gagn drwa konsider li kom so zanfan, savedir li bizin konn abiye dan lakaz, bizin konn konport li dan lakaz. Aster si enn tifi sa, kan tifi la vinn gran, ou napa gagn drwa res avek li tousel dan lakaz. Ou bizin, savedir li enn kiksoz ki tre, tre konplike sa, pou pran responsabilite enn zanfan, ou fer enn zanfan vinn res kot ou dan lakaz. Me sa ki ou kapav fer, ou kapav, si ou ena sa kapasite la, pou pran responsabilite enn zanfan, e sirtou si ou pena zanfan, me ou obzerv lalwa hijab, ou obzerv bann paramet ki Lislam mete lor enn misie, lor enn madam, vizavi sa garson ki ou pe grandi dan ou lakaz, oubien sa tifi ki ou pe grandi dan ou lakaz, pena okenn problem, okontrer, se enn kiksoz ki tre, tre benefik pou nou axirat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, أنا وكافل اليتيم كهاتين. Li finn montre so de ledwa. Li dir, koumsa zot pou pros dan paradi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e selwi ki pran responsabilite enn yatim. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, كافل اليتيم. كافل اليتيم vedir, li finn vinn so garan, li finn vinn so titor, me li pa adopte li kom so zanfan. Vwala, setadir sa ki nou kapav fer, nou kapav pran li kom, vedir nou responsab sa zanfan la, me li res enn fe ki li pou touzour enn etranze, e dan so lespri osi, li bizin rekonet ou kom enn etranze ki pe azir bien anver li. Enn pwin, se tou.